ជំរាបសួរបងប្អូនអស់គ្នាសួស្តីកុំកាន់មករៀនភាសាក្រេបរបស់យើងថ្ងៃនេះយើងរៀនមេរៀនបន្តគឺមេរៀនទី2ធំចំណងជើងគឺអឹមស៊ីកួយូរីមែនទេដែលយើងនឹងរៀនវេយ្យាករណ៍ទី1មូនប៉ុបអ៊ីលវេយ្យាករណ៍នៅក្នុងមេរៀនទី2របស់យើងតំបូងនេះគឺទម្រង់អឺនីអ៊ឹនជីនឹនជីអាល់តាមែនទេដែលយើងប្រែថាដឹងចេះស្គាល់តោះនេះអរនេះនឹនជីអាល់តាដឹងចេះស្គាល់យ៉ាងប្រែបាន3ហ្នឹង ហើយបើសិនជាមិនដឹងគឺមូរឺតាមែនទេអរនេះអូខេអញ្ចឹងដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការរៀនយើងចូលទៅមើលសភៅបកប្រែដែលខ្ញុំបានបកប្រែជូនហើយយើងនឹងបកប្រែនៅឧទាហរណ៍នេះវិញម្ដងទៀតតោះអូខេតោះឥឡូវយើងមកមើលសភៅដែលខ្ញុំបានបកប្រែជូនអំពីទម្រង់អឺនីអ៊ឹនជីនឹនជីអាល់តាដែលយើងប្រែដឹងថាដឹងហើយបើសិនជាយើងមិនដឹងគឺ មូរឺតាតោះនេះនឹងឡែកនេះមូរឺតាឃើញទេតោះនេះអញ្ចឹងបើថាបើសិនជាដឹងអាល់តាមិនដឹងមូរឺតាតោះឥឡូវយើងមើលការបញ្ចូលរបស់គេអឺទម្រងអឺនីអ៊ឹនជីនឹនជីអាល់តាប្រើសម្រាប់សួរពីរបៀបធ្វើអ្វីមួយឬស្នើសួរព័ត៌មានអំពីអ្វីមួយបន្ថែមថាដឹងឬអត់ចេះឬអត់តោះនេះអរនេះដឹងឬអត់ចេះឬអត់វាសួរថាអំចេះឬទេដឹងទេស្គាល់ទេ ឬក៏អត់ស្គាល់អត់ដឹងអត់ចេះអត់តោះនេះអរគ្នាហើយបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចេះឬដឹងយើងប្រើទម្រង់ជីអាល់តានឹងយើងដឹងតែបើសិនជាយើងមិនដឹងឬមិនចេះយើងប្រើទម្រង់ជីមូរឺដាអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែដកកន្លែងជីអាល់តានេះទៅដាក់ជីមូរឺដាវិញនោះទៅជាមិនដឹងតោះនេះហើយទម្រង់នេះគឺគេប្រើដាក់នៅខាងចុងប្រយោគចុងប្រយោគនៅខាងចុងប្រយោគ ហើយគេច្រើនប្រើពាក្យទម្រង់នេះជាមួយនឹងនូគូនូកាណូណានូគូក៏ណូណាដែរហើយអនចេពេលណាអតិសនៅទីណាអតុកេះដូចម្តេចវ៉េហេតុអ្វីមួអត់អ្វីមួសឺនអ្វីគ្នាអនឺមួយណាអតនមយតអញ្ចឹងអតនក៏មួយណាដែរមយតប៉ុន្មានបូកនៅពីមុខវាហើយគេសັບឬក៏គុណនាមនឹង បូកជាមួយនឹងនឹនជីឬក៏អឹនជីឬក៏នឹនជីអាល់ដាតោះនេះអរគ្នាអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកនេះអត់ចាំពាក្យទាំងអស់នេះចាំតែទម្រង់ខាងលើនេះបានហើយតែបើសិនជាអ្នកនេះចេះដឹងស្គាល់យើងប្រើជីអាល់ដាបើសិនជាមិនចេះមិនដឹងមិនស្គាល់យើងប្រើជីមូរឺមូរឺដាតោះនេះអរគ្នានឹងនិយមន័យអញ្ចឹងយើងចាំនិយមន័យប្រហែលថាទម្រង់អឺនីអ៊ឹនជីអាល់ដាហ្នឹងបើសិនជាចេះដឹងស្គាល់យើងប្រើនឹនជីអារ៉ាយ៉ូ បើសិនជាយើងមិនចេះមិនដឹងមិនស្គាល់នឹងជីមូលាយោតោះនេះអរគ្នាហើយរបៀបបំបែកទម្រង់គឺយើងនៅខាងក្រោមនៅក្រោមនេះរបៀបប្រើគឺយើងដាក់នៅខាងកើតគេអាសាត់គុណនាមដែលហើយជាចុងបញ្ចប់ប្រយោគដែលមានបែងចែកដូចខាងក្រោមខ្ញុំដាក់នៅខាងក្រោមនេះការបែងចែកទម្រង់ប្រើរបៀបកិរិយាកិរិយាសព្ទណាការបែងចែកប្រើរបស់ទម្រង់កិរិយាសព្ទអញ្ចឹងកិរិយាសព្ទនៅពេលដែលយើងប្រើទម្រង់កិរិយាសព្ទជាមួយទម្រង់នឹងជីអាដាមឬដានឹង យើងត្រូវចាំថាបើសិនជាយើងប្រើនៅក្នុងទម្រង់អតីតកាលរាល់កិរិយាសព្ទដែលបញ្ចប់ដោយស្រៈអានិងស្រៈអូយើងប្រើជាមួយនឹងអត់នឹងជីអាល់ដាមូរឺដាតោះនេះកាត់នៃទម្រង់អតីតកាលដូចជាខាដាទៅជាកាត់នឹងជីអាល់ដាមូរឺដាមែនតើអ្នកដឹងទេថាបានទៅដោយរបៀបណាតើអ្នកខ្ញុំមិនដឹងទេថាបានទៅដោយរបៀបណាតោះនេះអរគ្នា នឹងបើសិនជាតៃអតីតកាលហើយបើបញ្ចប់ដោយស្រៈអ៊ូអ៊ឺនោះយើងប្រើយកនឹងជីអាល់ដាមូរឺដាដូចជាមកតាមកនឹងជីអាល់ដាមូរឺតាមែនទេថាខ្ញុំមិនដឹងថាបានញ៉ាំមែនទេដល់ពេលនេះខ្ញុំដឹងថាបានញ៉ាំតោះនេះអញ្ចឹងមូរឺដាមិនដឹងអាល់ដាដឹង ហើយបើសិនជាគេអាសាប់ចាប់ដោយហាដាទៅជាហេតនឹងជីអាល់ដាមូរឺតាដូចជាហាដាហេតនឹងជីអាល់ដាមូរឺតាតោះនេះអរគ្នាអញ្ចឹងនេះគឺជាករណីដែលយើងប្រើកិរិយាសព្ទជាមួយទម្រង់នឹងជីអាល់ដាមូរឺតាហ្នឹងចូលរបស់អរគ្នាតោះបន្តមកទៀតយើងមកមើលការប្រើជាមួយនឹងទម្រង់បច្ចុប្បន្នកាលហ្យុនជេបច្ចុប្បន្នកាលសម្រាប់ហ្យុនជេគឺងាយស្រួលប្រើសម្រាប់កិរិយាសព្ទដែលប្រើនៅបច្ចុប្បន្នកាល យើងប្រើនឹងជីអាល់ដាមូរឺដាតែម្ដងដូចជាកាដាកានឹងជីអាល់ដាមូរឺដាមែនទេកានឹងជីអារ៉ាយ៉ូខ្ញុំដឹង
từ chấm đăng từ chấm đăng bị việc từ chấm chạy chấm chạy từ đối với chấm đăng bị việc từ đây đúng không? Bất máu bớt sinh chỉ một ta tôi chỉ muốn phát chim cái đó cả nơi dương pra nơi bạch chấm bằng cá cứ dương đã nên chi thằng ở giống một nên chi ở đó mua rứ đà chấm chạy bị việc nhắm nhưng mà chạy bị việc nhầm tôi là thế cả nơi dương pra nơi không tụng rong anh nào cụt cả mi rể cả nơi dương pra tụng rong anh nào cụt cả cư dân pra ư còn chi còn nè mẹ phạt chi mi soi sự mẹ kể giả sáp đại miên phạt chim cư dân pra ư còn chi mẹ kể giả sáp đại ọt phạt chim tế dân pra ư còn chi còn nè đôi chim mộc tá miên phạt chim mẹ nè dân bồ ư còn chi alda mù rừ ta còn nè nhóm mình đăng tha nâng nhằm nè nhóm mình đăng tha nâng nhằm nhóm đăng tha nâng nhằm còn nè đó về khả đá cao gần chi alda murida này trong đăng than đằng từ trong mình đăng thế than đằng từ toàn đấy giờ này cứ chia tụm rống anakut cả ok những đi cứ chia ca bổng mai pra nơi tụm rống kẻ sáp cho mùi tụm rống nên chi những cả này kẻ sáp nhau thì phải chấm bay tụm rống ngặt tay cả bắt chấm bàn cả nên anakut cả toàn ta khné chúng mà còn anh mơ việc lại đang lụm ắt hai bộ phận nâng dồi sẽ ông phụ này riêng mẹ mui pi hai mẹ bấy cứ nghi sưu là phụ tổng rung máy sửa tiếng khả nê toàn nế ta hả lỡ chắp kẻ sáp dương mà mơ ông pi cun nà niêm chung mùi khả nê nhau nhông xa cun nà niêm cun nà niêm dương phở bán tạp pi tổng rung tê cứ tổng rung khóa có à tay tạ cá nâng hion trẻ bắt chấp bằng nạ ca sử mẹ bắt chấp bằng nạ ca nâng à tay tạ cá lấy việc khó nê trăng tổng rung vây chế có át ọt nê tê toàn nê át ớt hẹt toàn đấy và dân chia quân và niêm nục phải chọn đời sở an đang sở âu dân pra ăn nên chi à ta một rửa thả toàn đấy và dân chia phải chọn đào sở o u ư i xem xem kéo bị a nâng ô ní cư dân vỡ ớt nên chi à ta một rửa thả toàn đấy đôi chị chốt ta phải chọn đời sở chốt ta cư chỉ biết đài xong lăng đời sở ô dân cư dân pra tới chia cho ăn nên chi à ta một rửa đà mà nè nó về kia đá vén vén chẳng cứ sợi sợi này hả nhưng sợi này cứ dùng para chỉ mùi nắng ớt nên chi alda mua rứ ta chẳng hái từ chia khi ớt nên chi alda mua rứ ta là nè nhom đang thắp biểu vén đi nhom mình bạn đang thắp vía vén đi cho nè bất sân chưa tụm rung đại mình chậm để hà đá cứ chia tới chia hẹn nên chi à đá mua rứ đà đôi chia phù ran hà ta ha mình sruol vậy nè phù ran hẹn nên chi à đá mua rứ đà giống như tại trang vậy nè hà đá tới chia hẹn chậm đại sở o u ư i xem xây nè như vợ ớt hai bất sân chỉ a nâng ấu dương prá à nâng chia tụm rung à tây ta cả nhớ như còn đại tụm rung à tây ta cả bị mộng với nó cứ trầm trà gai ok cái này để dùng para chỉ mui nâng bắt chấm bằng cá nhưng bắt chấm bằng cá dùng thời gian nam lại nâng phù vị chấn tụm luôn nâng cái para bắt chấm bằng cá chả ăn chìm toàn nè bớt dần chỉ phát chim ít xíu nhọn bớt dần bảo vì miền phát chim miền phát chim cứ ấy miền chuyên nhận là bị cào chắc bởi vì miền chuyên nhận là bị cào thì bị chột ta ní miền chuyên nhận là bị cấm thì bớt ơn chi alda mù rứ đà toàn nè chột ơn chi alda mù rứ đà người ta chôn chi alda chôn chi mù rư ta toàn nè nhưng mà thà nhầm đăng thà việt o rồi gọi ông nhầm đăng thà vía là o toàn nè dân là nắng cứ dân pra bái bệnh nè và đây cái này đại quân là niêm nè vì ông mình phát chi mẹ phát chi mi ọp xoay ở nhưng nhầm pra chỉ mùi ấy cứ nhầm pra niun chi alda mù rư đà cứ dân pra thà tụm rung niun chi alda mù rư đà đối chiếc bà phư đà rồi vô lỡ dẫn dương còn ta đạn đi ưn bị khổm ít tới chiếc ba phân chi à ta mù rứ đà nhóm đăng tha rô rô bùl nơi khẳng cao nhóm đi chỉ việc xa với tổng hợp program đại chỉ việc bộ hồ riêng xe mẹ pra pra nơi vụ tế kể rê đồ chỉ riêng nằm bài bóng đồ visa rồi có riêng nằm bài bóng châu sinh chiến thảo này hai sự bóng bôn đại sắc xa việc xa với tổng hợp program hai phía chấn ở dù nơi biết rồi có vầy chỉ có cho bạn lo thế dẫn một bộ đại chiêu dù sắp hơi vầy có nâng biết rục mật xa với tổng hợp program bằng nhóm tổ sắc xa bàn đại sắp hơi dưỡng miên bộ prai chỉ phía giác mai bình dù giang lầm ất nơi biết phi kim rật mũi đau mật bốn nâng vầy chỉ có phi kim rật mũi đau mật mũi phòng đá
ជំរាបលា